Ассаламу алайкум, хьоме доттагӀий, массо а марша вогӀийла. Цхьа иштта непредвиденная ситуация йисна тӀехь, латийна вай хӀара видео. Особо не критикуйте, олий иза. Вай шуна чӀогӀа дукха везаш волу Элиза ву, иза никкан бухахь лаьтташ гуш ву. Ловш ду вай. Посёлок ловш ду. Извините! Иштта цхьанна нисделла а дацара. Неожиданно так. Ловш дӀадуьйладелла а долуш, хьан чу ваьлла. Шу любимчик. Вот веций. Цуьнан видео ша хьаьжча, баба хьай со волчу. Ловза ца хаьа, хӀара а хилла, важа а хилла. Суна къамелаш деш, Ӏаш бу цхьацца. Там хьала хьаяьхна, магар. Уьлан варга ву доттагӀий. Кхин хӀума ца нислахь тӀе. О. Иштта йоцу видео яра, доттагӀий. Шуна чӀогӀа дукха везаш волу хьалха долчунций яккха лерина. ТӀаккха шуьца, шуна магар, вайца Джамбо хилла. Цо вайна тӀаьхьа тӀетасавелла. Иштта хьабаьккхина бу кхоалгӀа меттиг. Иштта хӀума ду шуна, доттагӀий. Хьовсана баркалла шуьца къамел дийриг Дауд вара, хезар ду вай кхин тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошна тӀехь. Ассаламу алайкум.